Mackin. A nemoj zapustiti da bude o, može. To ćete udariti, ostavi tako, hajde. Izbaci patike vam, hajde. Izbaci, samo baci, ja ću uzeti, hajde. I ti uz. Hajde. Hajde sad čus, hoćemo mi jest na miru, da nas vi ne smetate, okej? Pusti, da vidi sad. Mora se pomjeriti tamo da te ne učepim, nagmi se. Če? Nagmi se tamo. Kakva je pita? Dobra. Mohamede, dobra pita. Ko pojede ovu pitu, bit će Starek. štark i gezun. Gezun. Iće sa babijem na U tankstelu. Na tankstelu. još malo jogurta. Gdje ti je mlijeko? Ja ću mlijeka. Moraš da Mlijeka. Ajde, ne sebi jednu čašu pa da zalijem. Pita je predobra. Hoće li? Vidim. Malo moraš okrenuti, Andere, zajte. Ovako, malo sine okreneš. Evo, drži. Jesi pela. Nije prljave zgorila, hod. Drži, Agi. Da ga se ovo krčka polako. Baš je blaga vatra. Djeca malo da očife. Pelavo. Nije sine prljavo tu od vatare. Pravo, otvrati. A, goli. Šta je sa očima? Smet? Hajde, nema vezi. Dođi s ove vam strane, tu ide dim. Odi ovdje gore, kod Agi. Tu, ovdje Agi, pomeri se malo vam. Tako, s te strane, hajde. Sad stavite malo ovdje. Vamo tvoja. Tam ne treba. Tako. Tu se stupe kome. Tu se stupe komesa. Pa isto ko meso. A to bude druga farba. Pa mora biti druga farba, sina, kad se ispeći. Ja, on, kad bude sve scena, onda se polako rastopi. A vidim Vidi me? Vidi me? Vidi me, Jusuf? Jel dobra? To je ono kad se kata. Čekaj sada, ja ti pomogu. Okreneš malo, Andre, zajte. Sino, izgorila ti je, vidi. Jedna strana ti je izgorila, a druga ništa. To muss bisschen drehen, so. Ovako. Nasloni je ovdje. Tu, tako. Ovako ispravi. Drži pruci. Baba, je žigo kad ja podiram. Jes, žigo, daj vam. Ti sad ovako stavi. Nasloneš. I ovako. Nemoj tamo, Agi, puno. Sine, nemoj tamo puno, ovako drži. Super, sve digni ovako, nek stoji u zraku. Tako, kako ne znaš, to isto. Pa znam da ti je žigo. Mora se ispeći. Hajde, ako ga prži, ustat ćemo sam kad ga prži, ne skiraj se. Ne, to je jebuna. Evo, ovo vidi, to moramo malo promiješati. Ovako se peče isto ono u odbacu. Ali odbac ne peče. Ovo mjesto je ekstra. Još malo idemo jest. Vidim. Mohamed, spusti dole. Spusti dole. Ma neće sad, vrelo. Hajde na sto tamo stavi i gotovo, hajde. Ajmo na sto. Pranje gotovo. Samo još malo ispolirat, se osuši i spreman dalje. Bilo je malo teška, sunce suši sa ona strana. Juan fez o levantamento, Ronaldo Angelim dividida, tocou contra! Gol!